Pagla laga de sobse bhal jaga ase to. Hoi to, hoi to, Tezpur hi sobse bhal ase. Tate sumi kuri dile hoise, government side para ama khan tu taki pali pali kene. Etia tha pani khabole bi nathaka hoise, kali bhat kha tu ase. To etu para tate sumi kuri dile, Delhi para duli kene tate sumi kuri dile, hoise koine ama khan tu bhabana ase, aro yate pungchai kene, aro start Naga manu tu manu ke maaf kuri dia manu ekta jati ase. Bongja manu ekta galti hua de maaf kuri dibole napara manu khan. Ki la Christian? Ki Isor jana manu? Ki la leader bhal ase? Ki la mon sapha ase apni la? Ekbar bhabna kuri. Muk pra tu mitha mitha, kam pra tu tita tita. Chehra pra tu hangjine dikhabo, mon tu hoile polchi lobo bi biya wala. Ami dimag thik thaka manu bi, moi bi galti kurina aha manu ekta ase. Hoile ami ke maaf di kena ase. Apni khan ami Naga society pra nohoishe koile bi, ami la jati pra ami ke maaf kura karne aji ami la life change hoi kena moi. Hello family members, welcome back. Aji notun din logote ami notun video loi kena ahi ase apni khan logote. First, moi apni khan ke kobo mon thaka tu, bishi manu koi thake, Brother Jonah la opor te imani video banabi, video banabi. First pra last end tak moi khara thakibo koise, moi khara thakibo. Aji moi kobole mon thaka tu etu ase. Bishi manu YouTuber khan social media te alag alag kisim te koise ki apni khan kile arrest kurise koi kena video banai ase. Tai ke tu guide kurina ana lagai ase. Manu bishi manu details najani kena tu misa misi video nabanabi. Enika content video bana la moi bishi dikhise. Aji apni result paise. Guide kurina anise koile iman words dangor dangor likhi kena khara kuribo diye. Guide kurina anise koile. Aji moi nabongja manu ektai ase ami bi. Ami dimag thik thaki kena, ami la mon thik thaki kena bi, ami bi galti kam kura manu ekta thakia manu ekta ase. Hoile bi, aji moi kobole mon thaka tu, ami la society, ami la jati, ami Naga manu para ami ke maaf kuri kena, ami ke rasta bhal dikhai dia karne, aji ami biya kam kuri thaka, biya jis khai thaka, ami chari kena, ami la life ami bhal rasta te thaki ase. Etu nishina aji viewers khan, ami Naga manu khan ke moi kobo mon thaka tu, Brother Jonah tu nabongja manu ekta ase koina ami khan sob para jani kena, aji tai ki sai sai pai ase. Apni aro moi para bhabi sai na bhabi sai. Manu khan para koi thake, ami Naga manu tu manu ke maaf kuri dia manu ekta ase. Manu khan para koi ke ami khan tu Christian manu ekta ase. Manu ke morom kuri dia manu ekta ase. Aji ki situation ki hoi ase? Nabongja manu ekta ke maaf dibole napara laga manu khan. Nathaka manu khan ke morom kuribole napara laga manu khan. Najana manu khan ke rasta dikhabole mon nathaka la manu khan. Ami Naga manu khan. Aji apni bhal kam kuri ase bhabile bi etu bhal kam nohoi. Dunia te apni kiman Isor kam kuri thakile bi, aji nishina kam kurise koile dunia te apni 100 bar apni bhal kam kura tu ekta kam para sob khoi thoi jabo. Napungja manu ekta ke apni morom kuri dia toh, apni eku loss nai. Apni la chehra biya nahobo. Apni la hating biya nahobo. Viewers khan, moi apni khan ke kobole mon thaka toh, government pra kile etu kurishe, etu moi eku against nai. Hoile bi bhal ase enia kam kura toh. Hoile bi ami la request ekta ase. Dunia te ami pra loi kena galti kura manu bishi ase. Apni khan morom kurina aha nishina aji bi morom pra moi apni khan ke request kura toh, ami Nagaland la government ke moi request kura toh, brother Jonah ke morom kuri dibi. Juntu case file kurina ase, etu case toh morom pra hatai di kena juntu bhal treatment dibole paribo, etu treatment dile bishi khushi pabo ami Nagaland government ke. Ki jani, aji tai eneka hoile bi, kali tai bi bhal kam kuribole, tai la life te bi icha rakhi na thakibo la. Ekbar moka dibo niki ami khan sob mili? Etu karne viewers khan, apni khan etu video para tak share kuri dibi. Kinia hoile bi justice pabole karne ami khan sob mili kena bhal rasta ekta loi kena ahibole koshish kuribo koina. Viewers khan, moi apni khan ke kata ekta etu video kena ase. Hunia manu apni khan sob ke bi Isor pra bless kuri dibo. Thank you.